Ania la ketdin? Nay, sika met gayam, Kevin Barok. Wen, nana, siak ngarud. Immayak ta sarungkarak koma ni Mia no adda a. Ay na, pasensiakan, Barok. Ngem awan pay met ti anakko. Ha? Awan trabahona ita nga aldaw. Ngem nakunana itay nga adda kano napateg a pagnada kaduana dagiti gagayyemna. Kasta kadi, nana? Ay, sayang. Kunak la ketdi no adda ni Mia. Ha? Awisek koma a mapan ag-dinner idiay town no adda time-na a. Pasensiakan a talaga, Barok. Naranaam met nga awan ti anakko. Ayos laeng, nana. Pakibagamto laengen kenkuana nga immayak. Wen, Barok. Ibagakto kenkuana apaman a sumangpet. Ania, nagatangmon ti sandal nga ibagbagam, beshi? Nagatangko metten ti dress-ko. Nalpasta metten a nangan. Sadino pay ti papananta? Nabannogakon, beshi. Kasla kayatko ti aginana. Ket, agawidta ngaruden? Wen lattan a. Kayatko pay ti mapan koma idiay night market, ngem nabannogak metten. Naglakaak a mabambannog no kastoy nga agpaspasiarta. O, sige. Agawidta ngaruden. Inton maminsanto laengen a mapanta idiay night market, beshi. Ala, mapanta ngaruden idiay paradaan ti jeep. Kayatkon a talaga ti aginana. Ania? Immay manen daydiay a Kevin itay, nanang? Wen, anakko. Nakunana nga awisennaka kano koma a mapan ag-dinner idiay town. Ngem nairana met nga awanka. Ay, nanang. Uray naranaanna nga addaak, diak met la patgan ti awis daydiay a lalaki. Ha? Hay, nagkulit metten daydiay a Kevin. Iparpariknak la ngaruden nga awan panaggustok kenkuana, ngem umay latta met nga umay. Ala, kasaritamto laengen iti nasayaat, anakko. Ay, nanang, mano metten a daras a kinasaritak daydiay iti nasayaat, ngem awan latta. Umay nga umay. Kasla saan a makarikna nga awan feeling-ko kenkuana. Ammom, Mia, anakko. Kasdiay dagiti tattao a napudno ti panagayatna. Nanang! Uray mamin-ano a pagsasawam iti pakasakitan ti riknada, saanda a masakitan. Gapu ta ti napudno a panagayatda latta ti rumingbaw. Ania la ketdin? Apay ngamin aya, insan Mia? Ania ti saanmo a kayat ken ni Kevin? Nasingpet met daydiay. Awan makunak kenkuana. Adda met langana a. Diak la ketdi kayat ti apelyedona a managmulmol. Ania? Ti laeng apelyedona a managmulmol ti saanmo a kayat? Wen, insan. Oho, anianto laengen ngay ti apelyedok met no bilang ta isu ti pakiasawaak? Ay, sumgarak man. Alangan met a Mia managmulmol. Ay, uray awan, Dios mio, Marimar. Ania? Sigurado a katawaandak dagiti kakasinsintayo no bilang laeng. Ay, ania ket ngaminen aya ta managmulmol pay laeng met ti apelyedona met. Unayen, insan. Gapu laeng iti apelyedona, isun ti makagapu a saanmo a kayat diay tao? Ania la ketdin? Ay, uray ania pay ti mapaspasamak, saanko a kayat daydiay a Kevin. Ha? Unaykan, beshi. Managpilika metten iti lalaki. Nasingpet met ni Kevin a. Awan makuna kenkuana. Ken adda pay itsurana nga uray medyo nangisit, di ba? Wen, guapo ni Kevin. Saanko nga ilibak dayta. Ngem panunotem met ngamin a. No bilang ta isu ti pakiasawaak, Mia managmulmol ti nagankonton. Ay, uray awan. Ania? Uray awan, kunakto met. Ania la ketdin? Apay ngamin aya ti apelyedona a managmulmol ti pampanunotem, Mia? Ti napateg a ket nasingpet diay tao. Ay, basta. Diak la ketdi kayat ti makantiawan dagiti kakasinsinko no bilang laeng. Ania? Basta, diak kayat daydiay a Kevin a para kaniak. Period! Oh, sika met gayam, Kevin. Wen, Mia, immayak ta sarungkaranka. Nabayag metten a saanka a nakitkita. Ania? Kumustakan? Kua. Okay-ak laeng. Addan boyfriend ko, Kevin. Ania? Nalawag met siguro ti nangngegmo. Addan boyfriend ko. Isu ni Jack. Isu a pangaasim koma ta sardengannak metten. Ha? Mangsapulka laengen iti sabali a babai a pangibaw-ingam iti panagayatmo. Ta no siak, awan mariknak a panagayat kenka. Nangruna ita, ta addan kaayan-ayatko. Ania? Ngem Awanen ti adu pay a sao. Pumanawkan, ket saankan nga agsubsubli ditoy balay. Nangngegko dagiti imbagbagam itay ken ni Kevin, anakko. Ha? Apay, pudno kadi nga addan kaayan-ayatmo? Wen, nanang. Isu ni Jack. Dua bulankamin nga agayan-ayat. Ngem ita laeng a naibagak ken ni Kevin. Tapno man sardengannakon. Ania? Ay, sapay la koma ta saanen nga agsubsubli pay daydiay a lalaki ditoy balay. Diak kayat a makita ti panagruprupana. Ay, aniaka la ketdin aya, anakko? Ay, basta! Diak kayat ni Kevin. Ni Jack ti ay-ayatek. Period! Siguraduem a makapalaglag panty ti kinaguapo ti boyfriend mo nga ibagbagam, a? Ay, wen, beshi. Adayo a mas guapo ni Jack ngem iti daydiay a Kevin managmulmol. Saanmo man ngamin nga ibagbaga ti apelyidona? Ay, basta! Mas guapo ni Jack, kunakto met. Ket, kaano ngarud a yam-ammo kaniak? Iti kabiitan a panawen, beshi. Yam-ammokto kenka ni Jack. Mabiit laeng. Ania gayam ti nagan ni Jack iti Facebook? Ibagak ti naganna iti Facebook, ngem pangaasim a ta saanmo a katkatawaan. Ha? Apay, ania ngamin aya ti naganna? Jack Kinod. Ania? Agpayso a kasta ti naganna? Jack Kinod? Sika ketdi met. Kunak kenka a saanmo a katkatawaan, ngem nagkatawaka metten iti kasta unay. Makapaillag met ngamin ti naganna iti Facebook. Jack Kinod. Ania la ketdin? Istukek man no guapo met laeng. Ania? Jack Kinod ti nagan ti boyfriend mo iti Facebook? Wen, insan. Ania? Kunam a saanmo a kayat ni Kevin gapu ta managmulmol ti apelyidona. Sa ita, Jack ti naganna, Kinod met ti apelyidona. Unayen. Napipia metten a ti apelyido ni Jack ngem ni Kevin, insan. Sika ketdi met. Ala, wenen, napipia no napipia. Ngem makaellekak man. Unayen ta Kinod nga apelyidona. Ket, kaanom ngay a yam-ammo met kadakami dayta a Jack Kinod? Yam-ammokto kadi, insan. Guapo kadi met laeng a kasla ken ni Kevin, wenno? Ay, adayo a. Mas naguguapo ni Jack ngem ni Kevin. Kasta kadi? Ket nasayaat a no kasta. Sapay la koma ngarud ta malaksid iti kinaguapona, ket nasingpet met laeng a kas ken ni Kevin. Ania la ketdi? Jack, nakuna ni Nanang a kayatnaka kano a maam-ammo. Ha? Amangan no addanto free time mo, ta agpasiarta man met idiay balaymi. Inton umay a lawas, Mia. Sigurado dayta? Wen, agpakadaak iti boss-ko inton umay a lawas. Iti kasta, makapasiarak met idiay balayyo. O sige ngarud, ibagak dayta ken ni Nanang tapno makaisagana met iti merienda a pagsasanguantayo no umayka. Okay, Mia. Kayatmo a sawen? Umay idiay balayyo ni Jack inton umay a lawas? Wen, beshi, isu a no kayatmo a maam-ammo ni Jack, umaykanto idiay balaymi tapno makitam iti personal. O, sige. Umayakto idiay, Mia. Kayatko man a maam-ammo ti agnagan iti Jack Kinod. Sika ketdi met. Saan met a masapul nga ibagam ti buo a naganna. Ket, apay, awan met dakesna, sika ketdi met. Ni Jack, kunam laeng. Saanen a masapul nga ibagam pay ti Kinod. Ania la ketdin? Ay, diak malapdan ti agkatawa, tunggal mangngegko ti apelyidona, sika. Ala! Ania metten dagiti lallaki a naam-ammom? Managmolmol, kas kada Kinod ti apelyidoda. Ay, basta. Mas better ni Jack ngem daydiay a Kevin, kunak manen. Naimbag nga orasyo, Nana. Ay, ket kasta met kenka, Barok. Siak gayam ni Jack, ti kaayan-ayat ti anakyo. Ania ngaminen ti buo a naganmo, Barok? Ay, kua. Ti buo a naganko, Jaculano Kinod Salsalan. Dayta ti buo a naganko. Diay Jack Kinod, isu laeng ti naganko iti Facebook. Ania? Pudno kadi dayta nga imbagam? Ay, wen, Nana. Dayta talaga ti pudno a naganko. Ania? Ay, unayen. Kuna la ketdin no Jack Kinod laeng ti naganmo. Ngem saan met gayam ta Jaculano Kinod Salsalan. Ay, okis ti kamatis. Ne, naladawak sa met, beshi. Apay nga saanko metten a nadanon ti boyfriend-mo ditoy balayyo? Awanen, beshi. Nagawiden. Kasano met ngamin? Na-offend iti panagkatawa ni Nanang. Ha? Ta apay? Dinamag ni Nanang no ania ti buo a naganna. Ket imbagana a Jaculano Kinod Salsalan. Ania? Oh, uray sika ket agkatawa? Ania? Ay, uray dayta nagan. Kunak man, no Jack Kinod laeng ti naganna. Saan met gayam ta Jaculano Kinod Salsalan. Ania la ketdin aya dayta a nagan? Naidumduma met. Ala, ket husto koma metten a ti panagkatkatawam. Ay, kasano a diak makatawa iti naganna? Ket makapailleg met ngamin. Saanmo a kayat ni Kevin a managmolmol ti family name-na? Ngem ti boyfriend-mo ita, Jaculano Kinod Salsalan ti naganna. Eh, Dios mio, Marimar! Ania? Ay, unayen aya ti kasta, anakko. Ni, nagawiden diay tao, ngem agingga ita, agkatkatawakayo pay laeng, Nanang. Kasano met ngamin? Iti kastoy a kinabaketko, ita laeng a nakangngegak iti kasta a nagan. Ania? Ket wen, Jaculano Kinod Salsalan a nagan. Ket, ania koma no kasdiay ti naganna? Ay, ania metten, anakko. Saanmo a kayat ni Kevin, gapu ta managmolmol ti apelyidona. Ngem kasla nakarkaro met ni Jack. Idi kitaek pay ti rupana, ket nagsileng ti ngisitna. Maibagay la unay kenkuana ti apelyidona. Salsalan. Ni Nanang met. Ay, unayen ti kastoy. Diak la ketdi malapdan ti agkatawa. Siguro, uray no nakaturogak no makapuotak, agellekak latta no malagipko ti naganna. Ania? Ay, unayen aya, Mia. No nakasarsarakam met a iti kaayan-ayatmo a salsalan ti apelyidona, kas kada Jaculano ti naganna. Ania la ketdin aya, anakko? Kayatyo a sawen, nakitayon iti personal ti kaayan-ayat ni Mia, Auntie? Wen, nakitakon, kaanakan. Ne, nakitayon kunayom, agkatkatawakayo met. Wen a, ta makapaellek met ngamin ti naganna. Ha? Ania aya ti naganna, Auntie? Ti buo a naganna ket kastoy, Jaculano Kinod Salsalan. Ania? Kasta ti naganna, Auntie? Wen, kaanakan. Isu ngarud nga awan sardeng ti katawak idi nakiam-ammo kaniak nga imbagana ti naganna. Ania? Ay, unay ngay, ni Mia met. Saanna a kayat ni Kevin gapu ta managmulmol ti apelyidona. Ngem ita, nakarkaro met. Dayta ngarud ti ibagbagak kenkuana. Ken ti maysa pay a makapaellek, idi kitaek ngamin ti rupana. Ay, naapaw! No kasano ti kinangisit ni Kevin, nangisngisit met diay Jaculano. Nagsileng ti ngisitna. Ania? Wen, maibagay la unay kenkuana ti apelyidona a Salsalan. Dios mio, Marimar! Ay, diak ammo no aginggat kaano nga agkatkatawak iti daydiay a kaayan-ayat ni Mia. Ne, apay a nagmayat ti panagkatkatawam a nakakita kaniak, insan? Unayen, insan. Nalagipko ngaminen ti imbaga ni Auntie kaniak idi kalman ket. Ha? Immay met gayam ti kaayan-ayatmo idiay balayyo. O, ket, ania no immay? Apay, imbaga manen ni nanangko ti buo a naganna? Isu ngarud ti nalagipko itay. Isu a kasta unay a katawak. Ay na, pasensiakan insan ngem diak malapdan ti agkatawa. Ania? Ania ka metten? Saanmo a kayat ni Kevin gapu ta managmolmol ti apelyidona. Ngem ita, nakarkaro met laengen ti pinilim a lalaki. Agasem man, Jaculano Kinod Salsalan ti naganna. Ania la ketdin? Sika ketdi met, nauyawka met. Saanak nga aguy-uyaw, insan. Ngem pasensiakan, a, ngem saanko a malapdan ti agkatawa. Oh, apay kasta ti langam, beshi? Daydiay man a kasinsinko. Maysa met a nakauy-uyaw. Ha? Ta apay? Agasem man, kasta unay nga ellekna iti nagan ni Jack. Ay, naapaw! Impalagipmo manen, Mia. Imbes a naawan iti panunotko, ngem imbagam manen. Ania? Hay! Unay aya ngamin ti naganna. Saanka a ma-offend iti panagkatawak, a, ta ne. Makakatawak man. Maysaka met a nauyaw a kunak. Ania? Oy, saanak nga aguy-uyaw. Diak la malapdan ti agkatawa. Nangruna no malaglagipko ni Kevin a dimo kayat gapu iti apelyidona a managmolmol. Ngem ita, nakarkaro met ta Kinod kas kada Salsalan. Ay, ania la ketdin, Freshie? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania la ketdin! Maya, isublik gayam datoy ginatangko kenka a t-shirt. Ania? Apay ngay, Boyet? Diak gayam kursunada. Ha? Apay ngay nga ita laeng nga isublim? Diak ngarud nakitkita. Saan a mabalin a, ta mano a lawas nga adda kenka. Saan a bale a, ta saanko met nga inus-usar. Anian? Ngem no dimo kayat nga isublik, mangisublika laengen iti uray kagudua ti imbayadko. No isublik ti dadduma, di ket, lugiakon. Di alaem ngaruden daytoy isublik a bado. Ay, anian aya? Ala, wenen, Boyet? Anian ni Pari Boyet? Apay kadi, Mayang? Insublina ketdin ti t-shirt a ginatangna kaniak. Ania? Makapasiudot. Uray koma no insapsapana nga insubli tapno inlakok iti sabali. Diak pay ammo no inusarna wenno saan. Ay, anian ni Pari Boyet. Saan a maw-awatan ti ugalina. Kanayon a kasta no adda gatangenna. Wen ngarud, saan a nasayaat a pangilakuan iti lako. Mangted laeng iti pakalugian. Ay na, inton sumaruno, dimon laklakuan. Baket? Ngem ipilitna met ngarud no gumatang. Ay, ket ibagam a naibusen a ti lako. Kasano nga ibagak a naibus ket makitkitana met? Ay, wen nga agpayso ania. Ay, ania la ketdin aya. Ay na, diakon kayat a kuyogen ni Boyet inton sumaruno nga ayabannak. Apay kadi, baket? Ay na, dina kayat amin a lako idiay sentro. Dandani maysa aldawmi idiay, ngem saan pay a nakapili iti badona. Ania? Nalabes ti kinapilina. Atiwna pay ti babai. Ay. Maawatamon ti kabsatmo, a. Ania ngay ket baro ngarud? Wen a, ngem nalabes met. Apay, ania la unay aya ti kayatna a bado? Ay, ket diak ammo, a. Dinamagmo koma kenkuana. Ha? Sa ket kagurgurak a kitkitaen ti panagpurpormana. Diak ammo no asino ti nangtultuladanna iti kasdiay a panagpurpormana. Ay na, maawatam kadi ni Boyet, baket. Talaga kasta. Kitaem man ngamin dagiti agtutubo ita. Kasta amin ti pormada. Ay, basta. Nasakit ti matak a mangkitkita iti daydiay a pormada. Ay na, kunak manen, no nasakit ti matam, dimo ngamin kitkitaen a. Ania? Kabbalayta ni Boyet? Ibagam ketdin a diak kitkitaen? Mayang, amangan no adda manen ti lakom a jacket. Adu a, Boyet. Mapanak man ngarud idiay balayyo. Mapanko kitaen. Ay na, dika koman kayat a lakuan ket. Na, ta apay met, Mayang? Dimo kayat ti customer? Kasano, ket inton mapalabas ti maysa a lawas, isublimto manen. Uray koma no isublim a masapa. Ay na, saanen, Mayang. Basta siak ti agpili. Siguraduam a, amangan no isublim, kunak manen. Saan ngarud, Mayang, danagmon aya. Agtalekka kadi kaniak? Ala, wenen, Boyet. Urayenkanto idiay balay. Manang Doris, nayunam man diay kuarta? Apay, ania aya ti gatangem? Gumatak man iti jacket, manang. Apay, mano aya dayta a jacket? 3,500, manang. Ngem kurang ti kuarta. Siguradoka kadi a kayatmo daydiay a jacket? Wen, manang. Amangan no inton isangpetmo, ibagam manen a dimo gayam kayat. Saan man, manang, kayatko. Ala ngarud, nayunak dayta kuartam. Ngem siguraduem laeng a talaga a kayatmo ti gatangem, ha? Wen, manang. Dika madanagan. Siguradoka kadi a daytan ti gatangem, Boyet? Wen, Mayang. Siguradoka, a. Ta saan a mabalin a maisubli dayta. Ania? Apay ngay? Wen a, pinilim ngarud. Alangan nga isublimto manen. Kasano ngay no diak gayam kayat? Ay na, Boyet. Dika lattan gumatgatang kaniak no kasta met laeng. Paglulukuannak metten. Ala, wenen, Mayang. Daytoyen ti alaek. Ala ngarud, alaemon dayta ket dimon isubsubli, a? Gapu ta saanko met laeng nga awaten. Uray agpakaasika. Ania? Manang Doris, diak gayam kursonada daytoy jacket a ginatangko ken ni Mayang. Ania? Kasano a dimo kursonada? Ket isu ngarud ti pinilim. Manang, diak gayam kursonada. Amangan no kayat ni Manong Adrian a subliaten. Ay, salbagka, Boyet. Apay ngarud nga innalam no dimo gayam kayat? Kasano, manang, ket kasla mayat idi impadasko idiay balayda. Ngem idi nagsarmingak, ay na, nagalas met gayam ti muyana. Ay, salbagka talaga, Boyet. Sa ket nagngina dayta. Basta diak kayat, manang. Amangan no katawaannak pay ti kadate-ko. Ania? Apay, adda kadi manen girlfriend mo? Adda ngarud, manang, ket agkitakami koma. Isu a naggatangak iti barbaro a jacket, ngem nagalas met gayam. Ay na, diak ammo kenka, Boyet. Nalabeska a lalaki. Napilika unay iti badom. Saan a maaw-awatan no ania ti kayatmo a talaga. Ala, husto, manang. Kaduaannak man ketdi idiay sentro. Inta agpili iti jacket ken pantalonko. Ay, masadutak! Amangan no dayta la mangipadpadas iti lako ti ar-aramidem. Ania la ketdi ni manangko aya? Saan man a dayta. Mala, agrubbuatka ketdin. Ta inta aggatang iti pagpormak inton i-date-ko ti girlfriend-ko, manang. Boyet, apay, babaeroka met ania? Naa, dakayo met, manang. Apay a kasta met ti bagbagayo? Kasano ket insinam man gayamen ti nobiam, naibaga ti kabsatna kaniak. Nasakit ti rikna diay tao. Apay a kastaka? Inaremmo ket inayatnaka iti kasta unay, ngem pasakitam la gayam. Ay na, diak ngarud gayam kursonada, manang. Kundi-brace iti ngipenna, ngem dina met bagay. Kasla saan pay nga agbrabras. Ay, diak ammo kenka, Boyet. Ngem daytoy ti ibagak kenka. Saan a nasayaat dayta a galad ti maysa a lalaki. Isu a pangngaasim ta baliwam dayta nga ugalim, Boyet. Ay na, wen kadi, manang. No mabirokak ti kapkapnekak a babai, agsardengak a talagan. Sakbay nga armem ngamin ti maysa a babai, tingitingem a naimbag ti riknam. Siguraduem no isun ti kapkapnekam. Ta no makirelasionka kadakuada ket makiwinnaswaskanto met laeng, amangan no maisagmakka laeng. Ania daydiay, Manong? Pantalon? T-shirt? Jacket? Pantalon ken jacket koma, miss. Oh, dagita man, Boyet. Agpilika kadagita naka-display. Awan a. Kasla diak makursunada dagitoy, manang. Ay na, Boyet. Nabambannogakon a magmagna. Adun a paglakuan ti napnapananta. Ngem dika pay nakagatang. Awan ngarud ti kursunadak, manang. Mabalinmo met nga ipadas, Manong. Oh, ipadasmo ngamin a, Boyet. Miss, awan. Diak kayat daytoy. Ay, makaungetak a talaga kenkan, Boyet. Ay, mabiit laeng ngarud, Manong, a. Mangalaak iti dadduma a size. Dayta man. Wen man, miss. Dagitoy, Manong, o. Different sizes ken agduduma a brand. O, agpilika ditan. Awan. Awan ti kayatko kadagita. Ania? Ania ngay, Manong? Ania dita ti piliem? Awan, miss. Ania? Miss, pasensiakan a. Ngem awan met ti nakursunadaanna. Ala, inta ngaruden, Boyet. Ay, unayka metten, Manong. Winarawarayo amin a lako. Dika met la gayam gumatang. Sa ket ag-agsapa. Ay, buisit! Makitam dayta nga aramidmo? Nakaunget ket ngarud kenka ti sales lady. Ipilitna gumatangak, awan ngarud ti kursonadak kadagiti lakona. Ania aya ti kayatmo a bado, sika? Uray siak, masuronakon kenka. Manang, inta mangkita iti dadduma a paglakuan, bareng adda makursonadaak. Mapanka asiksika, nabannogakon. Ania? Saan a, manang, kuyogennak. Ala man laengen. Ngem siguraduem nga adda gatangem, a. Ta no saan, dikan kuykuyogen inton sumaruno nga agpakaduaka. Ania? Ket, kumusta ti date-yo iti sweetheart-mo, Boyet? Bad trip ngarud, Manong. Ha? Apay ngay? Diak gayam kursonada ni Laila. Ania? Wen, Manong, nakapimpintas iti ladawanna, ngem pandek met gayam ket nagtaba. Ania? Wen, Manong, isu a diakon kayat a teksan ken awagan. Agsapulak laengen iti sabali nga agbalin a girlfriend-ko. Ha? Wen, Manong, kasano? Ket puro met filtered gayam dagiti ladawanna. Ay na, kunak la ketdin no kasdiay kinapintasna iti personal, ta nakajackpotak koma ket. Ay na, dika unay, Boyet. Dimo pay ayaman ni ayat. Ta saan a nasayaat dayta. Boyet, ania diay ibagbaga ni manongmo a dimo kano kursonada ti girlfriend-mo, ha? Wen, manang, diak gayam kayat ni Laila. Ania? Kasano? Ket inallilawnak. Nakapimpintas iti ladawanna, ngem pandek met gayam ket nagtaba. Ay na, unaykan aya, Boyet, adingko. Saan a napateg ti naimpisikalan a langa. Basta, manang, diak kursonada ni Laila. Mangsapulak lattan ti sabali. Ay, diak ammo kenka. Napilika la unay. Napilika iti pantalon, jacket, aminen a bado. Sa ita, pati girlfriend-mo, ibagam a dimo kursonada. Pangmanon ni Laila a girlfriend-mo. Dika ket agyaman ta inayatdaka. Ay na, Boyet, naimbag ta narawetka. Ta no saan, amangan no ultimo makan ket napilika. Ania? Boyet, apay ngay? Nagkarika kano met iti kasinsinko nga ayaten ken ipategmo? Ngem apay kano a dikan agparparikna kenkuana? Mayang. Saan a nasayaat dayta nga aramidmo, Boyet. Inaremmo. Inayatnaka, sa ita, pasakitam la gayam? Kasano ket manangallilaw met? Naa. Apay a nakunam dayta? Kasano? Ket napintas iti ladawanna. Ngem idi agkitakami iti personal, pandek met gayam ken nagtaba. Ania? Ket isu met. Apay, nasayaat kadi daydiay nga inaramidna? Ay, ket dakayon a ti agsarita maipapan iti dayta. Ti laeng maibagak, kasaritam a naimbag. Saan a tay kellaat a dika agparikna. Ket agpampanunot met iti ania la litat diay maysa. Mapanka manen makidate iti girlfriend mo, Boyet. Wen, manang. Amangan no inton sumangpetka, awan manen, ibagam manen a dimo kursunada ni Glyza. Ay, makita a, manang. Ania? Isu ngarud nga adda ti date a kunada, tapno makita ken maam-ammo iti personal tunggal maysa. Ay, Boyet aya. Diak ammo ti saritaek kenka. Apay ngamin nga ar-armem ti babai iti text, ket dimo pay nakitkita iti personal? Eh, kasta talaga, manang. Seriosuem man ti girlfriend mo, Boyet. Apay, kasla bado aya dagiti babbai a pagpilian, no dimo kayat, basta ibatim lattan? Ket nalakaso katam? Ay na, Boyet, dika unay, amangan no gapu iti kapipilim, isarsarakmo ketdin dayta bagim. Manang. Ket kasano ngay, ni kadi Glyza ti last girl mo? Ay, manang. Oh. Apay a kitkitaennak lattan, Boyet? Eh, manang, diak gayam kayat ni Glyza. Ania? Apay kadi manen? Asino met ngay ti mangayat iti adda diperensiana, manang? Ay na, diak la kayat. Adda diperensia ti imana. Kasla ken ni Layla nga pandak. Ania? Ay, daytan ti bagbagak kenka, Boyet. Gapu iti kapipilim. Dayta la ket ngarud. No koma impapatim dagiti immuna a girlfriend mo, saan siguro a kasta ita. Ngem problemak, manang. Gapu ta kunana a surotennak a suroten. Gapu ta inkarik nga ikallaysak, manang. Ania? Boyet, rummuarka dita. Boyet! Apay kadi, manang? Adda da Glyza. Adu ti kakaduana. Ania? Amangan no pinaypaysona ti imbagana a surotennaka. Sus, Apo. Ala, rummuarka ditan. Inka makisarita kadakuada. Manang, ania ti aramidek? Ania ti ibagak kadakuada ngay? Talaga, diak kayat ni Glyza. Ay, ket inka kasarita, a. Basolmo met ngamin. Karika a kari. Ngem saanka gayam a sigurado no isu ti kayatmo. Basta manang, diak kayat ti adda diperensia ti imana. Ibagayo nga agawiddan. Daytanto met ngamin ti ibagbagak idi kenka. Ngem dinak met denggen. Insarsarakmo ket ngaruden ti biagmo, Boyet. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Manang Isay, napankayo kadin idiay balay da Manang Tonia? Saan pay? Apay kadi? Ay, kunak no napanka, no nakitam dagiti agkaramayat a kagawaanna. Ay, saan pay? Kitaenyonto a no adda papananyo idiay. Nagmayat sika, assorted dagiti kagawaanda. Mapanakto man nga agpayso inton maminsan. Nabayagen a diak pimmasiar idiay ket. Wen, manang, inka mapasiaren sagpaminsan a ti kabsatta tapno makitam ti ibagbagak. Nana Gloria, umayak man! Ay, ket wen a, dumanonka latta. Saan a nakatrangka dayta ridaw. Ay, kunak no awan tao, gapu ta nakarikep met ti ridaw. Ay, saan. Inrikepko laeng. Gapu ta palalo dagiti taraken ni Inso a manok ken aso. Nalaingda nga umuneg ditoy balay. Uray dagiti tarakenmi met laeng, nana. Makaungetak ngarud no dadduma, ta uray kalinlinisko ti datar ket rugitanda manen. Ay, nakunamon, isu a kunak ken ni Insaw a partienna laengen wenno ilakona dagiti manokna. Isu pay a. Imbag man ta nakapasiarka. Ay, wen, nana. Awan pay ngamin ti aramidek idiay balay. Isu a napanunotko ti immallatiw ditoy balayyo. Ay, ket wen a. Kanayon nga addaak ditoy balay. Gapu ta agaw-awirak laeng met kadagiti appokok. Ay, wen gayam, adda kape ken tinapay dita. Agkapeka. Ay, wen, nana, mangalaakto latta. Ay, wen gayam, diak pay inlinay ti lutlutuek nga innapaw. Sige, panawanka pay ditoy, a. Mapanak labiit idiay kusina. Agsubliakto met laeng. Ala wen, nana. Napintas daytoy baso ni Nana Gloria. Nginginaen la ketdi daytoy. Adda pay la ni Nana Gloria iti kusina. Ikargakon ditoy bagko ti maysa a basona. Saan a bale, ta adu ti kastoy a basona. Dina madlaw a naksayan. Nangalaam kadi manen ti maymaysa a baso nga insangpetmo, Tonya? Ay na, ginatangko a. Alangan met a pinidotko idiay karayan. Oho, diak la patien nga aggatangka iti maymaysa a baso. Ania? Sadino manen ti nangtaktakawam iti dayta? Oh, ania a nangtaktakawam met a sasawem? Ginatangko kunak met kenka. Ay na, am-ammokan, Tonya. Atiddog dagiti imam. No adda ti makursunadaam iti papanam a balay, talaga nga alaem. Ay na, mababainak pay iti dayta nga aramidmo. Ania? No ammok la koma ti nangal-alaam kadagita, saggaysaek nga isubli kadakuada. Ania? Oh, di awanton ti mabati nga usarentayo no kasta. Dinaklonmo met laeng nga tinakawmo dagita. Ay, basolmo dayta, Oscar. Gapu ta dinak man la ikkan iti kuarta a paggatangko iti kagawaantayo. No apay ngamin a marigrigatka. Ania? Ta pabasolennak pay laeng? Ay na, makagatangka koma met no ammom nga aramaten a naimbag dagiti itedko kenka a kuarta. Ngem saan met, ta dimo ikarigatan ti aggatang iti kagawaan. Dagiti laeng makmakan ti ammom a gatangen. Dayta la buksitmo ti pampanunotem. Ay, apay ngay? Awan metten ti maysa a basotayo, lakay. Ay, birukem dita. Adda laeng dita dayta. Ay na, awan ngarud, lakay. Binirokkon ket talaga nga awan. Amangan pay kunak no intugotmo idiay sala idi agbuybuyaka, ngem awan met. Ay na, saanak nga agkapkape idiay sala. Adda laeng dita. Sadino koma ngay ti papananna? Alangan met a no nagna ket napan idiay ruar. Ania? Ket isu met. Ay, amangan met no binuongyo ketdin. Diyo la imbagbaga kaniak. Ania? Ta agpabasolka manen a kunakon. Ket sadino ngay ngarud ti ayanna? Sayang met daydiay. Ginatgatangko iti nangina a presio. Mapukaw laeng. Ay na, ni laeng met Tonya ti immay ditoy. Amangan no innalana. Ania? Ay sus, ta iramanmo payen ni Tonya. Ay, ania ti ammok ngay? Adda daydiay a baso, sakbay nga immay ni Tonya. Ngem idi immay, isu metten ti pannakapukawna. Ay, nainso, dika man basta agpabasol lattan. Ania ti ammok ngay? Ket no adu ti mangibagbaga nga agaala iti komporme daydiay a Tonya? Ania? Ay, awan ti pammaneknekmo, lakay. Isu a dimo pabasolen a dagus diay tao. Ay na, umayka met gayam, manang. Ngem apay a dimo inyawag ngay? Tapno nangisaganaak koma met iti pagsasanguantayo. Ay na, saanen a masapul. Adda met ti innapoy. Umdas daytan a. Ni Manang a talaga. Ket isu met? Ket kumustaka metten ngay, Manang? Ay, ket nasayaat latta, adingko. Sika man ketdi. Nabayagen a dika pimmasiar idiay lugartayo. Ay na, pasensiakan, Manang. Makumikomak ngamin ket. Saan a bale, ta umayakto agpasiar. Wen a ngarud, adingko. Nagpipintas metten daytoy kagawaanyo. Nagduduma a klase. Ha? Adu dagiti basom, ket agduduma ti disenyona. Adu dagiti aklo, kas kada kutsarayo. Ay, wen, Manang. Inka gumaak met a ginatang dagita, a, tapno adda met mausar. Ngem apay a kastoy, adingko? Saggaysa ken sagdudua laeng ti agpapada. Ah? Ay, kua? Dimo ibaga nga idi ginatangmo ket saggaysa laeng a piraso. Ah, ay, wen, Manang. Kasta nga agpayso. Ania? Napanak man idiay balay da Tonia. Ket ayna, pudno met gayam diay imbagam nga assorted dagiti kagawaanda iti kusina. Kunak ngarud kenka, Manang, masdaawka met ania. Wen ngarud, agduduma dagiti klase ti kagawaanda. Agduduma ti design-na, ngem saggaysa met. Wen ngarud, Manang, isu ngarud a dinillawko. Dinamagko no apay a kasdiay dagiti kagawaanna. Ngem kunana met a ginatgatangna. Ngata? Siguro a, adingko. Saantayo met nga ammo. Kasla saanak a mamati a ginatangna dagidiay. Ha? Amangan no inarborna. Ania? Kunak laeng dayta, Manang. Ngem masdaawak la ngamin ta agduduma a klase dagiti kagawaandan. Ngem saggaysa met. Imposible met a no aggatang ket saggaysa. Ay na, saantayo nga ammo. Amangan no isu met a ti tripna. Ay na, awan met gayam ti danumtayo. Awan aya? Awan ngarud, lakay. Ibagak aya nga awan no adda. Ania? Ket isu met, no adda danum, ibagak aya nga awan. Saan a bale, ta mapanko kitaen inton madamdama. Amangan no adda manen ti nangputed diay hose. Wen man, lakay. Ngem, ay na, mapanak pay idiay eskuelaan ti anakta. Ngem saanak a nakadigos. Ay, ket uray saanka pay nga agdigdigos, a. Ania? Ay sus, saan a mabalin, a. Napudot ti panawen, isu a makadigdigosakon. Mala, anusam pay ngarud ti mapan makidigos idiay ayan ni Nana Gloria. Ay, wen man laengen, lakay. Ta ni, amangan no maladawak iti papanak, no urayek pay a maisubli ti danumtayo. Nakadigoska kadi, Tonia? Wen, tata, banlawak laengen daytoy linabaak a murengmi. Saan a bale, ta bassit dagitoy, mano laeng a piraso. Mala ngarud, ilippasmo pay dagita. Wen, tata, ay na, awan met ngamin ti danummi. Sapay koma a ta addan. Adda siguro, Tonia. Sapay koma, tata. Ta aglabaak man met tapno saan a masangpetan ni Nanam a Gloria ti murengmi. Ay, ket wen a, tata. Ibulsakon daytoy batsot. Ay na, addan usarek idiay balay. Nay, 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 nay. Apay ngay, Tonia? Ibulbulsam met dayta sabon ni baketko. Ha? Ay na, pasensiakan, tata. Na-blackout-ak metten. Kunak a no diay brush-ko ti bulbulsak. Ha? Daytoy met gayam sabon. Ay na, ay, sayang daytoy a sabon. Nakitana ketdin, kababain pay. Ay, sapay koma ta dina is-istoriaen ken ni Nana Gloria. Adda ibagak, baket. Ay, ket ibagamon a, lakay. Ammom, Immay nakidigos ken nakilaba ditoy ni Tonia. Ania? Nagdigos ditoy ket sika laeng ti adda ditoy balay? Ay, ammokon ti adda dita panunotmo, baket. Ngem dika kadi agpanunot iti sabali. Nakidigos laeng ni Tonia. Nalawenen. Ket ammom, baket, ngannganina ibulsa diay sabon. Ania? Wen, diakon nagbain. Ay, dinillawko a. Ay, ania la ketdin aya ni Tonia. Nakisabon la ngaruden, ibulsana pay laeng. Isu ngarud a kunak kenka nga isu ti nangala iti maysa a baso a birbirokenta. Ay, nalakay, dika agsasao iti kasta kunak, ta dimo met napaneknekan. Amangan no madaksanka laeng. Aha, sigurado kunakto met. Sabonto pay ket paginteresanna. Di pati diay baso. Amangan no imbagna diay nagkapianna idi. Ania? Isay, sapay koma ta dika masasair iti daytoy nga ibagak. Ha? Ania kadi dayta? Maipapan daytoy ken ni Tonia a kabsatmo. Apay ti kabsatko? Pudno kadi diay bagbagada nga atiddog ti ima ni Tonia? Ha? Adda ngamin diay naminsan, napan idiay balay, ket isu metten ti panagpukaw ti maysa a basomi. Ket idi manen naminsan, awan kano ti danumda, isu a napan nakilaba ken nagdigos idiay balaymi. Ngem idi nalpas nga naglaba, nasiputak nga ibulbulsana diay sabon ni baketko. Heh. Ania? Wen! Ket diakon nagbain a kenkuana. Dinillawko. Apay nga ibulbulsana daydiay sabon? Ket nakiusar la ngaruden. Ay, nasayaat met ta dinillawyo, Tata. Diak ammo ti saritaek. Ngem tapno nasaysayaat, mapankayonto idiay balayda. Inkayo kitaen no adda idiay balayda ti basoyo a mapukpukaw. Ay na, mababainak kadagiti ibagbagada kaniak maipapan ken ni Tonia. Apay kadi, manang? Nasabatko ni Tata Inso idi naminsan. Ket naistoriana nga adda kano ti napukaw a basoda idi napan ni Tonia idiay balayda. Ket idi manen naminsan, napan kano nakidigos ni Tonia idiay balayda. Ket nasiputanna nga ibulbulsana diay sabonda. Ania? Ania met ti kasta? Ti al-alaenna met nga usar ti karruba, mangibabain a talaga ni Manang. Ay, nakunamon. Talaga nga intulangna daydiayen nga ugalina. Ngarud, Manang, adda met la naibaga da Mari Viole kaniak ket. Napukaw kano ti kutsarada. Da Mari Cindy. Mallukong met ti napukaw idiay balayda, ket ni Manang Tonia ti suspetsada. Ay, unayen. Nakababain la unay no pudno a ni Tonia ti nangal-ala kadagita. Wen ngarud, Manang, ngem kasla patiek ida, ta nakitak met nga assorted dagiti kagawaan ni Manang Tonia. Amangan no naurnong dagidiay nga innal-alana usar dagiti kaarrubana. Ala, bay-am. Ta bagaakto man ni Tonia. Ay, talaga a napunnoanakon, lakay. Apay kadi? Napukaw manen ti maysa a malukongta idi immay ni Tonia. Ania? Kasla mamatiakon nga isu ti agal-ala iti kagawaanta ditoy balay. Ay da, ibagbagak ngaruden kenka, ngem dinakto met ngamin patpatien. Kayatko ngaruden ti mamati, gapu ta uray da Viole ken Cindy, agsuspetsada a ni Tonia ti nangal-ala kadagiti mapukpukaw a kagawaanda. Isu a napagnunummoanmi a mapankami idiay balayda. Ta inkami kitaen no adda idiay dagiti birbirokenmi a kagawaanmi. Ay, ket adda kadakayo a baket. Dakayo ti makaammo. Wen, lakay, mapankaminto idiay balayda. Ta mapanmi paneknekan no pudno ti atapmi. gayam, Nana Gloria. Ay, wen, gapu ta adda la kayatko a penken. Isu nga immayak ditoy balayyo. Ay, sus. Ania kadi daydiay, Nana? Ay, agyamanak a ta pinastreknak ditoy balayyo. Ket nakitak ditoy dagiti sapsapulek a basok ken mallukongko. Ay, kua, Nana Gloria. Ha? Pudno gayam ti atapmi a sika ti nangal-ala kadagiti mapukpukaw a kagawaanmi. Malasinko dagiti baso ken mallukongko, gapu ta adda senial dagita mallukongko. Adda bassit a letra I, which means inso. Ha? Aw, daytoy aw. Letra I daytoy. Ket ni lakayko nga inso ti makapaneknek iti aramidmo. Gapu ta nakitana a mismo nga ibulbulsam idiay ti sabonko. Ay, kua, Nana, pakawanendak koma. Isublikon dagiti kagawaanyo. Ken isublikto metten dagiti dadduma nga innal-alak kadagiti kaarrubatayo. Ay, kaasika met, Tonia. Kunam nga assorted dagiti kagawaam iti kusina, ngem tinakaw met gayam amin. Ay, lakay, awanen ti nabati a kagawaanta. Maymaysa laeng a plato ken uppat a kutsara daytoy. Ay na, mangibabainka nga asawa, Tonia. Lakay. Diak la impagarup a tinaktakawmo gayam dagiti insangsangpetmo a kagawaan. Ay na, dika la nagbain, Tonia. Husto na, lakay, dika nagunget. Saan a bale ta agbalbaliwakon. Diakon agala iti kagawaan dagiti karruba nga uray kursonadak la unay. Rumbeng laeng! Gapu ta saan a nasayaat dayta nga aramid. Nasaysayaaten a manmanulay dagiti kagawaan iti balay, basta saan a tinakaw. Diay sika a mismo ti nanggatang. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, Rica, adda kadi pay kuartam dita? Apay, pangaramatanyo iti kuarta, nanang? Ay, adda la koma kayatko a gatangen. Apay, mano koma aya ti kasapulanyo, nanang? Ay, ket, depende a. No mano ti kabaelan a presio diay kayatko a gatangen. Apay, ania ngamin aya dayta? Ay, ket, gumatangak koma met a iti touch screen a cellphone-ko. Tapno man adda met pag-Facebook-ak. Tapno man makitak dagiti gagayyemko nga adda idiay sabali a lugar. Ania? Wen, Rica. Ania, adda kadi pay kuartam? Igatangannak man met. Uray diay kababaan a klase ti touch screen. Touch screen, nanang, saan a tax screen. Ay, touch screen aya. Wen, nanang, touch screen, saan a tax screen. Diyon ulit-uliten ti tax screen, ta amangan no katawaandakayo ti makangngeg. Ngem adda kadi kuartam, Rica? Ay na, pasensiakayon, nanang, ngem awan kuartak ita. Ammoyo met, siak ti naggatang iti bagas ken gasoltayo, isu a pasensiakayo koman, nanang. Saan a bale, igatangankayonto inton addan kuarta. Ita man pay nga immaykayo, nanang. Kunak la ketdi no nalipatannakami. Ay, dakayo met, anakko. Mabalin aya met a malipatankayo? Makumikomak laeng idiay umak, isu a nabayagen a diak im-immay. Kasta kadi, nanang? Wen, anakko, isu a dimo ibaga a nalipatankayon. Angawko laeng a, nanang. Ay, wen gayam, Elaine. Immayak, ta umayak la koma bumulod iti kuartam, anakko. Ha? Pangaramatanyo kadi iti kuarta, Nanang? Kayatko ngamin ti gumatang iti tax screen-ko, ngem awan met kuartak. Ania? Kayatyo met nga ag-cellphone iti touchscreen, Nanang? Wen, anakko. Mayat ngamin daydiay ket. Adda pag-picture, pag-video, ken aminen. Maum-umaakon ditoy dipindot a cellphone-ko. Ania? Ay, mayat met dayta a, Nanang. Makauma ngaruden, anakko. Ket, ania ngay? Adda kadi kuartayo? Saan a bale, ta bayadak met laeng. Ay na, pasensiakayon, Nanang. Naladawkayo met nga immay. Binulod ni Uncle Doroteo diay nabati a kuartak. Ay, sayang a, naladawak gayam. Saan a bale, Nanang. Kasaritak ni Manang Rica. Ta pagguduaanmi laengen ti paggatangyo iti cellphone-yo. Ay, wen man ngarud, anakko. Ngem, Nanang, touchscreen ti husto. Saan a tax screen. Ay, wen ania. Ay, imbaga ni manangmo, ngem nalipatak. Manang, amangan no adda kuartam dita. Uray dayta 3,000. Awan pay ngarud, adingko. Ammom met, adu ti naggastosak iti kallabes. Apay kadi? Ah, kunak a no adda, ta pagguduaanta man kano ti paggatang ni Nanang iti cellphone-na. No kasta, nagdamag kenka ni Nanang? Wen, Manang, ngem nairana a binulod ni Tata Doroteo ti kuartak. Isu a nga awan ti nabulodna. Anian? Tax screen, kunana pay ngarud. Ay na, insurok a saan a tax screen. Ngem isu met latta nga isu ti bagbagana. Ammom metten ni Nanang, saan a mabagaan no sagpaminsan. Ay na, wen a, ngem kababain kadagiti makangngeg. Amangan no ibagada a saantayo nga isuro no ania dagiti husto a termino. Ay. Ne, apayen, Dindo? Nagdagsen met dayta a sennaayan. Apay, ania aya ti parikutmo? Problema ngarud, baket. Maib-ibusen dagiti abasto. Ngem awan pay met ti nabirok a katrabahok. Ania? Ay na, daytoy ti rigatna no awan ti permanente a trabaho, baket. No malpas ti maysa a kontrata, problema manen no ania ti sumaruno nga obraen. Talaga a kasta, lakay. Saan a bale a, agtinulongta. Sika pay ti agawir iti anakta, ket siak ti makitangdan. Sadino koma ngay ti pakitangdanam, baket? Kumporme la ditan a, lakay. Labada, agdalus, ken uray ania la ditan. Ay na, saanen, baket. Siak lattan ti agbirok iti sabali a pagkuartaan. Ay, Rica, apay, saan kadi a karaman ti asawam nga agtrabaho dita tartarimaanenda a kalsada? Ket no isu ti sangkaurayna, Nanang, awan pay met kano ti text ti bossda. Ay, mangrugin sa metten. Apay ngay nga adda nakitak a nakaparada a bulldozer dita kalsada? Ay na, Nanang, bulldozer manen nga bulldozer. Ay, isu met la nga isu. As long as it sounds, kunada ngarud. Ay na, Nanang, kababain. Amangan no ibaga manen dagiti tattao a nakaadalkami nga annakyo, ngem saandakayo a suroan. Ay na, tripko met ngarud. Basta, Nanang, ti lattan husto a termino ti usarenyo, tapno saandakayo a katawaan dagiti tattao. Nana Lita! Pakibagam man ken ni Pare Dindo a mangrugi manen ti trabahomi inton bigat. Ay, kasta kadi, barok? Wen, nana. Ibagbagak ngamin idi naminsan, dinak met patien. Amangan no maalangan ngamin. Ania koma ti pagduaduaanna? Ket no imbagak nga insangpetdan dagiti backhoe ken bulldozer nga aramatenyo. Ah, bulldozer? Ket wen met, saan kadi a bulldozer ti naganna dayta? Bulldozer dayta, nana. Saan a bulldozer. Ah, aya. Ngem, saan a bali, ah. As long as it sounds. Ha? Sabagay met, ah. Wen, as long as it sounds nga agpayso, mabalinen. Nalaing met ti katugawam a babai, pare. Apay kadi, pare? Bulldozer, bulldozer. Ngem idi kinorektarko, mayat ketdi ti sungbatna. Ha? Wen, pare, imbagak a bulldozer ti husto, ngem as long as it sounds, kunana met. Ala ketdi ni nanang aya. Talaga kas China daydiay, pare. Uray isurom iti husto a pronunciation-na, awan latta. Ipapilitna latta ti kayatna. Kastayan, pare! Ay, na, ay. Ay, nanang, kitaenyo, ah. Amangan no ma-overjoy-kayo dita. Ay, saan? In-enjoyek laeng ti agbuya ditoy touch screen-ko. Touch screen ngarud, nanang. Ay na, trip-ko ngarud. Ay. Nanang, nakaalatayon iti cellphone-yo, ah. Awan met ngatan ti sapulenyo. Ay na, wen, anakko. Kontentoakon ditoy. Ket agyamanak, ah. Awan aniamanna, nanang. Ngem kitaenyo, ah. Saan a ti la ipo-post-yo, kas kada kumkomentaranyo a post dagiti dadduma. Ay, wen, anakko, dikay madanagan. Ngem, iyaramidandak man met iti Instagram-ko. Mayat daydiay ket, anakko. Instagram manen nga? Diay ngay kasla Facebook met laeng. Ay, nanang, Instagram daydiay. Instagram no Instagram. Ay, kasla kayatko manen daydiay ket. Ay, nanang, saanen. Adda ngaruden Facebook account-yo, umanayen dayta a pagbuybuyaanyo. Papananyo, ante? Idiay koma balay da Elaine, kaanakan. Apay, ania kadi ti aramidenyo idiay? Mapanak koma makiusar iti mushing-da. Mushing nga? Ania dayta a mushing met, ante? Ay, ket diay paglabaan, a. Ah, washing, ante. Saan a mushing. Ah, ay, wen gayam. Washing. Apay, ayna kadi diay i-washing-yo? Ay, nadadael ngarud. Isu a kunak a mapanak idiay ayan da Elaine nga anakko. Ah, wen a, ante. Ngem apay nga umadayoka pay laeng? Adda met diay washing machine idiay balay. Ah, ay, kua. Mapanak koma agsignal. What? Wen, kaanakan. Mapanko ibirok ti signal ti cellphone-ko idiay. Ta padasek ti agaramid iti Instagram-ko. Ania? Nasabatko itay ni Auntie idiay dalan, kasinsin. Ay na, ipapilitna ngarud ti mapan makiusar iti washing machine da Ellen. Idinto ta bassit met ti labaanna. Ket no dua gayam ti purpose-na idiay. Ha? Mapanna kano isignal ti cellphone-na. Ta mapan kano agaramid iti Instagram-na. Ay, ania la ketdin ni Nanang aya. Bakbaketan nga adik iti social media. Imbagak la ngaruden a saanen. Saan a bale, ta adda Facebook account na. Ay, ket bay-anyon a, kasinsin. Ay, diak ammo ken ni Nanang. Nalabesen ti pannakaadikna iti cellphone. Ay, makaisemak ngarud. Instagram kunana pay, ken mashing machine. Ano yan? Ay, na, kasinsin, kanayonko nga isuro iti husto a terminona dagita. Ngem diak ammo, ta ipapilitna met latta ti ammona. Ania ni Nanang? Atiwna payen ti ubing. Apay aya, lakay? Nalaus ngarud ti ragsakna idi insangpetko diay kabarbaro a washing machine tayo. Wen ngarud, kurangna laengen ket aglagto-lagto gapu iti ragsakna. Ngem baybay-amon, baket. Amangan no isu met ti ayan ti ragsakna. Awan ti parikutko iti dayta, lakay. Ti laeng sabsabali a pronunciation-na ti sangkadillawko. Wen ngarud, uray ni Pare Romeo, ket makaellek gapu iti sabali a termino ni Nanang. Ania? Wen, baket. Sangkaulitna kano ngarud ti bulldozer. Ay, anian ni Nanang. Di la nagbain. Ket idi kano korektarenda, ay na, bay-amon a. As long as it sounds, kunana kano. Ay na, wen, lakay. Dayta a kanayon ti sungbatna. Ay, saanakon a makiar-aramat iti mashing da, Elaine. Apay, natarimaan kadin diay washing-yo, Auntie? Ay, saan. Gimmatang ni Dindaw iti barbaraw. Ah, nasayaat man no kasta, Auntie. Wen a, ta nay, kasapulan a talaga ti mashing. Ay, sumakiten ti siketko no aglabaak. Ay na, washing, Auntie. Saan a mashing. Aha, as long as it sounds. Ay, sabagay met ketdi a, Auntie. Ngem ti rigatna, kasano no sabali a tao ti makangngeg? Amangan no katawaannakayo, wenno dida maawatan ti bagbagayo. Ay, ket dida magdaan no ania ti bagbagak. Sabagay met ketdi a. Wen, kaanakan. Isu a saanen a problema dayta. Washing man wenno mashing, isu met la nga isu. Ay, talaga a saan a kayat ni Auntie ti paisuro. Apay kadi, kasinsin? Mashing la a mashing. Imbagak a washing ti husto, ngem ipapilitna met ti ammona. Ay, kasta a talaga ni Nanang. Saan a maisuro. Ay, ania la ketdin aya? Dillaw-dillawenyo man, tapno maisuro, kasinsin. Ay na, uray dillawek, no dina met la denggen, kasinsin. Dayta ngarud, kanayon met a dillawenmi, ngem awan latta. No bagaanmi, ibagana a tripna. Ay, awan met ketdi ti dakesna a. Ngem, kasano no adda mangwiaw kenkuana? Sabali pay ngarud ti ugalina. No dillawenda, naglaka a makaunget. Ay wen, kasinsin. Dayta la nga agpayso ti rigatna. Ay na, no diak la agpampanuno, pinagtitinnimogkon ti ulo dagiti nalalaing nga agsao. Apay kadi, Nanang, asino manen ti nakaapayo? Kadagiti karruba. Limmabasak itay idiay tersena. Siak met ti pagsasaritaanda. Ta apay kano, Nanang? Diak kano ammo ti maisuro. Ken diak la kano aya agdengdengngeg iti uray drama la koma. Ta isu ti pagadalak iti correct pronunciation. Ania? Ha? Makaungetak ngarud. Imbag a ta nakapagteppelak. Ta amangan no pinagtitinnimogko ida. Wenno saan, imbarsakko kadakuada daytoy touchscreen a cellphone-ko. Ay, maruamda. Ay, Nanang, talaga a dillawendaka a, no sabali met ti pronunciation-mo iti amin nga ibagam. Kasla dayta touchscreen. Touchscreen kayo a touchscreen. Naibaga la ngaruden kadakayo a saan a dayta ti terminona. Ay, ket ania koma ti bibiangda iti tripko? Biagda aya ti biagko met, ta ultimo termino pagparikutanda. Ha? Awan ti parikut iti dayta. As long as it sounds, kunada ngaruden iti Ingles. Ay, ala husto, Nanang. Saankayon nga agunget pay. Amangan no ag-high blood kayo manen dita. Kagura manen ni Nanang dagiti kaarrubayo, Manang. Wen ngarud, nangngegna ngamin nga isu ti pagsasaritaanda idi naminsan. Gapu ngata a iti sabsabali a panangibagana iti dadduma a termino? Wen, isu ti katkatawaanda, isu a nalaus ti pungtotna. Saan met ngamin a paisuro. Sika man ketdi ti makisarita kenkuana, adingko, bareng sika ti denggenna. Kasano a siak ket kaguranak met, Manang? Saan met siguro. Amangan no adu manen ti ngawngawna. Ibagananto manen nga ania aya ti problemayo. Tripko ngarud. As long as it sounds, kunananto manen. Dagita ket ti sao ni Nanang. Wen ngarud, makauma a dengdenggen no dadduma. Ngem bay-anyon, Manang. Kasaritakto inton umay ditoy balay. Nanang, sapay koma a, ta diyo tagidaksen daytoy nga ibagak kadakayo. Ha? Ania kadi dayta, anakko? Ammoyo metten, dakayo ti sangkadillaw dagiti kakaarruba. Isu nga ania ngata, no adalenyo ngaminen ti husto a panangibalikas kadagiti kanayonda a dillawen kadakayo. Ha? Husto met ti imbagayo, Nanang, as long as it sounds. Ngem saan ngamin nga amin a tao ket maawatanda ti ibagbagayo. Isu a nasaysayaat latta no baliksenyo a naimbag. Ay, wen ngarud, anakko. Naamirisko met la dayta. Uyawendak payen gapu iti dayta. Ket wen, Nanang, tapno saandakayon a sarsaritaen dagiti kaarruba. Ay, wen, anakko. Dumngegakon iti panangisuroyo kaniak. Agyamanak no kasta, Nanang. Saan a bale, ta para met laeng kadakayo dayta. Adda man ti madlawko ken ni Auntie, kasinsin. Ania dayta, kasinsin? Maibalikasna metten a naimbag dagiti dina maibalikas idi. Nasayaat met a no nakaamirisen ni Nanang. Ta ni, addan ti manguyaw kenkuana gapu iti dayta. Ket imbag man ta dida ida inapa. Ay, nadandani makiapa ngarud, kasinsin. Isu a binagaak ni Ellen a bagaanna ni Nanang. Ket kasla dimngeg met. Ay, nasayaat a no kasta, kasinsin. Ta ni, narigaten. Amangan no makiapa payen gapu iti dayta. Dayta ngarud ti pagdanagak unay, kasinsin. Isu a nasayaat met ta dimngeg iti pammagbaga. Ay, wen a, kasinsin, tapno iwas gulo a kunada. Wen, kasinsin. Ken dakami ngarud ti maibabain. Touch screen, washing machine, bulldozer, ken ania la dita. Ay na, ket inton dillawem, as long as it sounds met ngarud ti kanayon a rasonna. Wen ngarud, kasinsin. Ngem saan a bali a, ti napateg, ammona itan, kasinsin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.